Tamassi tikilluaqqutoritsi, tusarnaarluaqqutoritsi, malinnaalluaqqutoritsilu. Ulluni kingullerni annertoorujussuarmik aallartitsineq aallarteruttortoq maannakkut tusarfigisussanngorpat. Tusarfigisassat assigiinngitsorpassuarnik imaqarluni aallarteruttorpoq. Inuit atuisuusut nunarsuaq tamakkerlugu 2,5 millioninik amerlassuseqartut. Taakkua tamarmik soqutigisaq ataatsimoorfiusoq annertoorujussuarmillu ikioqatigiiffiusoq ingerlatileruttugaat tusarfigisussaavat. Taakku saniatigut suliffeqarfiup pilersitsisuusup ukiuni arfineq-marlunni pilersaarutit assigiinngitsut naammassereersimallugit ajunngitsumik angusaqarsimalluni aammalu pitsaavallaanngitsumik angusaqareersimalluni piffissami tulliuttumi annertoorujussuarmik allannguutitsisussamik aallartitsinera maannakkut tusarfigisussaavat. Suliffeqarfik nammineerluni milliardilikkutaannik kaaviiaartittaqalereernikuuvoq. Nammineerluni exchange-imik paarlaasseqatigiittarfimmik pilersaaruteqarluni aallartereernikuuvoq. Maannakkullu misilittarneqaleruttortumik. Taakku saniatigut ulluni tulliuttuni illit nammineerlutit debit carditaarsinnaanissamut periarfissat Ultima Cardimik taaguuteqartoq aamma tusarfigisussaavat. Qaammatilialunnguillu ingerlaneranni Ultima Travel angalasinnaanissamut periarfissaq ukiup naalernerani Ultima Gamingimut tunngasut itinerusumik maannakkut iserfigilaassavagut. Taamaalilluta ukioq kingulleq 2,3 milliard sinnerlugit kaaviiaartitsiffiusoq suliffeqarfik sunalu tamarmi aallaqqaataanertut maannakkut aallarteruttortoq. Periarfissatsialassuaq suut tamarmik aallarteqqaarfiannittut inissisimaneq soqutigigukku annertoorujussuarmik angusaqarsinnaallutit piffissaq tulliuttoq. Nammineq sanaartukkatit aallaavigalugit aningaasarsiorsinnaanerit aqqutissiuuttussaavoq. Taamaattumik tusarnaarluarnissannik kissaappakkit, Facebookersimaguit, Twitterersimaguit, Instagramersimaguit, arlaannik scrollersimaguit taakku unitsillaat, ingilluartitariarlutit, allattaavissorneq nassaariarlutit malinnaalluaqqutoorina. Suliffeqarfik piffissami kingullermi annertoorujussuarmik pilersaaruteqareerluni ukiup naanerani uuma blockchainimut nutaamut ikaarsaarnissamut pilersaaruteqarnikuugaluarluni sioqqutserujussuarluni aallartippoq. Taamaattumik tusaasinnaasat malillugu suliffeqarfinni assigiinngitsuni imatut ingerlatseriaatsimi imaluunniit allat aqqutigalugit aningaasarsiorsinnaanissamut periarfissamik ujartuisimaguit periarfissatsialassuaq tusarfigisassat tassaavoq Ultima. Ultima piffissami tulliuttumi annertoorujussuarmik allannguisussamik illit uatsinnullu aningaasaqarnermut pitsaanerusumik inissisimanissamut aqqutissiuutissamik sakkussat assigiinngitsorpassuit pigereerlugit aallarteqqinneq maannakkut aallarteruttorpaa. Taanna eqqarsaatigissagutsigu uani saqqummiineq imatut isigineqassanngilaq aningaasaqarnikkut innersuussinerit assigiinngitsullu ingerlanneqarneranni pinngitsoorani taamaattussaasoq. Kisianni erseqqissaatigisinnaasarput tassaavoq una saqqummiineq taamaallaat nammineerluni ilisimalersimasani ingerlatitseqqinneruvoq. Allatigut aningaasaqarnerup tungaatigut allagartaqannginnera taanna erseqqissaatigissavara. Taamaakkaluartoq illit nammineerlutit misilittakkatit piffissaq tulliuttoq annertusarsinnaavatit uani peqataanikkut. Silarsuaq assigiinngitsorpassuarnik killeqanngiusattumik periarfissaqarfiusoq peqataaffigisinnaavat blockchainimik taaguuteqartoq. Piffissami tulliuttumi ataasiakkaarlugit ilikkariartorsinnaasarneq assigiinngitsunik ulikkaarpoq. Taassumalu tungaanut ingerlagaluttuinnarnerput, suut tamarmik blockchainip inissikkaluttuinnarneranut pingaaruteqarluinnartut eqqarsaatigisassavut tassaapput. Nunarsuup ullumikkut ilisimasatsitut ulluni tulliuttuni allanngorujussuartussaavoq. Allanngoriartornermi peqqutaanerpaaq tassaavoq blockchainimut atuineq annertusiartornerani suut tamarmik malinnaaffigineqarsinnaanera piffissami tulliuttumi annertusigaluttuinnarpoq. Taannalu peqqutigalugu suliffeqarfippassuit allaat naalagaaffii assigiinngitsut blockchainip silarsuani ikaarsaaleruttortut maannakkut piareersarput. Inuillu kryptop silarsuaani blockchainimik atuisuusut 50 millionit missaanniipput maannakkut. Naatsorsuutigineqarporlu ukiut arfineq-marluk qaangiuppata 1 milliard sinnersimassagipput. Qaqugu illit piareersimasutit misigisimalissuit blockchainimik misilittagaqarnissamut? Tusaasinnaasat malillugu blockchain maannakkut takkuppoq avaqqunneqarsinnaajunnaarluni. Allaammi oqaatigineqartarpoq piffissami tulliuttumi internetsiminngaanniit blockchaini annertunerulerumaarpoq. Internet sakkussaaginnarpoq, blockchaini sakkussat tunniussai illit nammineerlutit aningaasarsiorsinnaanermut annertunerujussuarmik nassataqarpoq. Suliffeqarfiit aningaaserivissuit pilersuinermut suliaqartut, peqqissutsimut attuumassuteqartut, nukissiuuteqarnermut attuumassuteqarsinnaasut, illuni tuniniaanermut attuumassuteqarsinnaasut, paarlaasseqatigiinnermut attuumassuteqartut, naalagaaffiillu blockchainimik atuinertik piffissami tulliuttumi annertoorujussuarmik piareersarfigalugu aallarteruttorpoq. Aningaasarpassuillu milliardilikkuutaat takkutinnginnerani ilinnut periarfissatsialassuuvoq blockchainimut atuinissamut ilinniapallannissarnik. Taannalu aqqutigalugu aningaasarpassuit nussorneqannginnerani aningaasanik pissarsisinnaanerit takorloorsinnaaviuk qanoq annertutigisinnaanersoq. Eqqarsaatigiullu illit nammineerlutit piffissami tulliuttumi tokenimik nammineerlutit sanaartorsinnaanissamut periarfissaqartuuguit suna piffissami tulliuttumi angusinnaanerlugu. Nammineq sanaartukkatit tuniniarsinnaanerit piffissami tulliuttumi paasisaqarfigisussaavatit. Suliffeqarfiup anguniagaa takorluugaalu tassaavoq kikkunnut tamanut nunarsuarmi tamakkerluni siammasissumik digitalimik pigineqartunik aningaasanik pigisaqarnissaq. Pissuseqatigiit Ataqatigiissut økosystemimik taasartagarput kikkunnut tamanut naleqqussagaq piffissami tulliuttumi anguniarneqartut ilagivaat. Annertoorujussuarmillu maannakkut siuariartoqareerpoq. Ukiumi arfineq-marluk ingerlanerani suliffeqarfik misilittagaqartoq 2016-imi pilersinneqarnerminngaanniit ullumikkumut blockchaini aqqutigalugu suliniutit assigiinngitsut aqqanilinniit ikinnerunngitsut naammassineqareernikuupput. Ilaatigut misilittakkat iluatsilluartut, aamma iluatsilluanngitsut. Taakku tamaviisa ilinniarfigalugu suliffeqarfik maannakkut inerisaaqqileruttorpoq. Tupinnaannartumillu kryptop ukiorsiornerata nalaani suut tamarmik nalikinnerpaaffiani suliffeqarfik ineriartuinnavinnikuuvoq. Uanga aallarteqqaarpiarnerninngaanniit ukiup ataatsip missaata matuma siorna piffissami sivikitsup ingerlanerani 800.000-iminngaanniit 2,5 millionit tungaanut nikinneq annertuukasiuvoq. 1,7 millionit nikinneruvoq. Ukiup ataatsip ingerlanerani kryptop ukiorsiornerata nalaani suleqatigiit ataatsimoorfiat communitymik taaneqartartoq atuisuusut 2,5 millionit sinneqalereernikuupput. Imaluunniit ullumikkut immaqa 2,7 millionimut qanippugut. Takussutissat assigiinngitsut suliffeqarfiup maannakkut pigilereernikuuai. Toqqammavimmigut assigiinngitsorpassuarnik pitsaalluinnartumik inissisimalluni aallarteruttorpoq. Taamaattumik tunuliaqutai suulluunniit tamarmik inissereersut piffissami tulliuttumi annertoorujussuarmik pilersaaruteqarfiusut. Suliffeqarfiup pilersaarutimini naammassinnginnera piffissami tulliuttumi aamma tusarfigisussaavat. Suli assigiinngitsorpassuarnik pilersaaruteqarmat. Suliffeqarfimmik pilersitsisuusoq ukiut kingulliit amerlasuut ingerlaneranni assigiinngitsorpassuarnik misilittakkanik katersinikuuvoq. Aningaasaqarluarnikkut ilinniarluarsimasuuvoq, Alex Reinhardtimik ateqarpoq. Blockchainimik ilisimasaqarnini peqqutigalugu kryptop silarsuaani inuit nuimanerpaat taaneqarnerpaasartut ilagivaat Alex Reinhardt. Piffissap ingerlanerani Alex Reinhardtip ilikkarsimasanik assigiinngitsorpassuit atuakkialernerit allaat saqqummersittarpai. Maannakkullu uagut atuisuulersimasugut Alex Reinhardt Academy akiliuteqanngikkaluarluta iserluta assigiinngitsunik pikkorissarfeeraannguanik ingerlataqarsinnaavugut. Quppersakkani assigiinngitsuni internettikkut qupperneqartut iserfigineqartartuni assigiinngitsorpassuarni Alex Reinhardt eqqartorneqartartuni ilaajuaannangajappoq. Allaat Dubaimi sapaatip akunnialunnguit matuma siornatigut inuit nuimanerpaat 100 akornanni inissinneqarnikuuvoq. Taamaattumik suliffeqarfik nuimalluinnaqqissaartumik pisortaqarpoq, pilersitsisoqarpoq. Ullut tamarluinnangajaasa piffissaqarnini aallaavigalugu oqaatsitigut pilersaarutit killiffii suullu tulliuttut saqqummertussaanersut oqaatsitigut immiullugit ingerlateqqittuaannarpai. Sapinngisamillu taakkua kalaallisut ingerlateqqinniartarpagut. Taamaalilluttusaasinnaasut malillugu suliffeqarfiup toqqammavimmigut aaqqissuussaanera aallaavigalugu 2,5 million sinnerlugit maannakkut atuisortaqalereersoq piffissami tulliuttumi annertoorujussuarmik anguniagaqarluni ingerlatsinera tusarfigisussaavat. Pissuseqatigiit Ataqatigiissut økosystemimik taasinnaasagut ullumikkullu Ultima Tokeni 10.000 dollariminngaanniit aallartinnerminngaanniit maannakkut 10.050 dollarit ataatilaannguarlugu naleqartut piffissamilu tulliuttumi qaffakkiartuaarusaartut assigiinngitsorpassuit peqqutigalugit aaqqissuussaanermini torrallataanera tusarfigisussaavat. Torrallataanermigut aaqqissuussaaneri uagutsinnut assigiinngitsorpassuartigut aningaasarsiutaasinnaanera piffissaq tulliuttoq annertusiartortut amerliartortut illit suli periarfissaqarnerulertussaavutit aningaasarsiutiginissaanut. Suliffeqarfiup nammineerluni anguniarpaa aqutamik nalingata 100.000 dollarimik killikkumaarnissaa. Atuisullu ukioq manna 2023 naannginnerani 10 millioninngornissarput piffissap ingerlanerani 100 million sinneqalerumaarnissarput suliffeqarfiup anguniagaanut ilaavoq. Taamaattumik aaqqissuussaanerup iluani piumaneqarluartut ilagisarpaat debitkortimik pigisaqarsinnaaneq. Debitkortit assigiinngitsut maannakkut nunarsuatsinni pioreersut, soorlu assersuutitaassinnaavugut Crypto.com pigisaqarpoq. Taannalu nunani assigiinngitsuni 30 missarpiaani pingaarnertut Europami taamaallaat pissarsiarineqarsinnaavoq. Binance aamma pigisaqarpoq. Taassuma aamma taamatorpiaq 30 missarpiaannaani nunarsuatsinnut nunani assigiinngitsuni nassiunneqarsinnaavoq. Uumali immikkuullarissutaa tassaavoq bankerujussuarmik suleqateqarnera, Mastercard akuerisaaffianik aaqqissuussereernerup kingorna. Bankerujussuup immikkuullarissutaa tassaavoq kryptonik akuersaartuummat. Taamaakkamilu nunanut assigiinngitsunut 120-nik ikinnerunngitsunut allaat Kalaallit Nunatsinnut nassiunneqarsinnaasumik kortimik pigisaqareerpoq. Kalaallillu kortimik pigisaqartut suliffeqarfiup allanngortiterluni aallartinnginnerani PLC debitkortimik pigisaqartut maannakkut amerliartuleruttorput. Ullullu tulliuttut kortissaminnik amigaateqarlutik inissisimasut Ultima debitkortit akiliutitaqanngitsumik pissarsiarisussaavaat. Annerusumik iliuuseqanngikkaluarluni ullumi paasisat imapput: Saaffiginninnikkut supporti saaffigigakku nuliama pissaa nassiutereersimavoq ullut tulliuttut tikittussanngorluni. Kodemi takkuttoqanngilaq, activation code takkutinngikkaluartoq piffissaq tulliuttoq naatsorsuutigiinnassavarput kortissaa tikikkumaartoq. Uuma kortip immikkuullarissutaa aningaasat nalinginnaasut soorlu dollari, euro, yuan, yen aamma pundi uunga kortimut ikineqarsinnaapput. Uungalu suliffeqarfimmik peqataaguit taakkunani kontunik assigiinngitsunik tallimanik peqalissaatit. Taakku saniatigut Bitcoin, Ethereum, Bitcoin Cash, USDT, Ultima aammalu Smart Coin allarpassuillu assigalugit uunga kortimut ikeriarlugit pisiniarfinni assigiinngitsuni pisiniarnermut atorneqarsinnaakuttorpoq. Taamaattumik kia naaggaarsinnaavaa Mastercardi killissarititai annertunerujussuit naamiissallugu. Tamassi immaqa pisariaqartipparsi. Suliffeqarfiup anguniakkamini pingaarnerpaat ilagisaa tassaavoq nammineerluni paarlaasseqatigiittarfimmik pigisaqarneq. Taannalu piareersarneqarluni aallarteruttorpoq. Blockchainimut taama ikaarsaarnitta siusinaarluni aallartinnerani assigiinngitsorpassuit maannakkut piareersarneqarnerat sukkatseriasaarnikuuvoq. Taamaalilluni qaammatialunnguit ingerlaneranni nammineerluta paarlaasseqatigiittarfik iserfigisartagarput Ultima Token exchange tokenitut atorneqarluni piffissami tulliuttumi annertuumik sunniuteqartussaq takkuttussaavoq. Ultimamillu illit pigisaqaruit paarlaassinermullu akitsuutit taanna atorukku akikinneralaarsuarmik akitsuutinik akiliisalertussaavutit. Taamaattumik takorloorneqarsinnaasut tassaavoq exchange-imi inuuniuteqartut, paarlaasseqatigiinnermi inuuniuteqartut. Amerlasoorpassuit uagut nammineerluta exchange-itsinnut ussorumaarput. Inuit millionilikkuutaat takkutigaluarput. Taamaalilluta piffissaq tulliuttoq soqutiginarluinnartut ilagisaat iserfigisinnaasarput tassaavoq copy trading. Copy trading tassaavoq inuit inuuniuteqartut paarlaasseqatigiinnermi assigalugit illit nammineerlutit paarlaasseqatigiinnermit sungiusarfigisinnaasatit. Aningaasaatitit copy traderimut tunniukkukkit taannalu iluanaaruteqarpat illit iluanaaruteqartussaavutit procentialunnguillu copy traderimik ingerlatsisuusumut taakkua tuttartussaapput. Taamaattumik ilikkarfigiartornerani inuit pisariaqartilluinnakkatit hunnorujulikkuutaat Ultima suleqatigileernikuuai. Ukiup naalernerani neriuutigaarpullu siusinnerusukkut aallartikkumaartoq copy tradingimik ingerlatsisinnaalernissarput. Inuimmi nunarsuatsinni 95 procenti kryptop silarsuaani ajunaaruteqarlutik ajoraluartumik ingerlasarput. Taannalu ernumanarmik aallaaveqartumik tunngaveqartumik pilersinneqartarpoq. Inuillu 5 procent missaannai soorlu paarlaasseqatigiinnermi inuuniuteqartut. Uagullu taassuma tungaanut ingerlaartornitsinni ilikkarfigisassavut tassa pingaarnerpaat tassaapput master traderimik taaneqartartut. Paarlaasseqatigiinnermik annertoorujussuarmik misilittagallugit. Inuit 5 procentiinut taakkununnga ilanngukkumaarput iluanaaruteqartartunut. Suliffeqarfiup qaammatini tulliuttuni aallartikkumaagassaa tassaavoq travel platform. Assersuutigiinnarlugu hotelinik ujartuinialeruit, angalanissamut ujartuinialeruit, pingaartumik Europaminngaanniit allanut, nunanut allanut ingerlaqqissaguit. Uagut nammineerluta platformerput isertarfipput aqqutigalugu 90 procentia tikillugu sipaarsinnaanerit maannakkut tusarfigivaat. 90 procentia tikillugu sipaarsinnaallutit. Angalanerit assigiinngitsut, hotelimi attartornerit, biilinik attartornerit, feriarneq tamaat isigalugu 90 procentia tikillugu sipaarsinnaallutit. Taamaattumik Ultima Tokeni pingaarutilittut uani akiliutigineqarnissaanut Ultima Tokenimik peqartariaqarputit. Ultima Tokenilu pigigukku piffissami tulliuttumi ilinnut annertoorujussuarmik sunniuteqarsinnaavoq. Nalingami allanngoriartortuuvoq. Aallartiaarlutit nammineerlutit Ultima Tokenimik peqaliaaruit piffissaq tulliuttoq annertoorujussuarmik ilinnut sunniuteqartussaq aallartittussaavoq. Tassungaannaq killinngilaq. Gavekortinik pigisaqarneq tuluttut taallugu voucher. Suliffeqarfik aaqqissuussaanermini pingaartitaasa ilagilluinnarpaat voucherinik pigisaqarsinnaanerput. Voucherit pigigutsigit ulluinnarni inuuniutigisartakkagut siumoorlugit akilerutsigu ukiup ataatsip ingerlanerani nalinga tamaat utertissinnaavarput. Angerlarsimaffik nalinga tamaat akileriarlugu, nalinga tamaat ukiup ataatsip ingerlanerani qaammatikkuutaartumik utertissinnaavarput. Biili sunaluunniit takorloorsinnaasarput assigiinngitsorpassuit ulluinnarni inuuniutigisartakkagut kiassarneq, ineqarnermut akiliutaasartut sukujuppassuit voucherinngorlugit pissarsiarineqarsinnaapput. Taamaalilluta annertuumik sunniuteqarsinnaasut ilagivaat Ultima Tokenilu pingaarnertuanik akiliutitut atorneqartussaavoq. Freezing Games. Ultima Tokeninik qerititsinikkut periarfissaqarsinnaanissamut assigiinngitsorpassuarnik. Soorlu biilit nalinga ilaannakorlugu akilersinnaanera eqqarsaatigalugu. Makitariasaarsinnaavutit Freezing Games aqqutigalugu. Biilitaarsinnaavutit Ultima Tokenimik qerititsinikuusimaguit. Ultima Tokenimik qerititsisarpugut smart contractimik sananiarluta. Smart contract sanagutsigu piffissami tulliuttumi nammineerluta Ultima Tokeninik sanaartorsinnaanissarput aqqutissiuunneqartarpoq. Taamaaliorluta periarfissaqalertussaavugut inuppassuit akornanni makitariasaarsinnaanissaq. Inuit amerliartuinnaavitsilluta makinneqartartut amerligaluttuinnartussaapput. Taakku saniatigut niuertarfik marketplace. Pisiassat assigiinngitsut soqutiginarluinnaqqissaartut amerliartuinnavittussaapput marketplace-imi. Marketplace-imi Ultima Token pingaarnertut aningaasatut atorneqartussaavoq, taamaattumik inuppassuarnik aamma malitseqarumaarpoq. Ultima Tokenilu pigigutsigu ajornaquteqanngitsumik marketplace-imi atuisinnaassavagut. Marketplace tassaassaaq blockchainimut inissaq Amazonitut isikkupajaalerlu. Taamaalilluta piffissaq tulliuttoq annertoorujussuarmik iserfigisinnaasat ilagivaat marketplace. Marketplace pigineratigut private ads piffissami tulliuttumi aamma takkuttussaavoq. Nittarsaassisinnaanissamut periarfissaq maannakkullu inuit amerliartuinnavinnitsinni piffissaq tulliuttoq annertoorujussuarmik sunniuteqarfiusussaq peqataaffigisinnaasaq tassaavoq nittarsaassisinnaaneq private ads aqqutigalugu. Soqutiginarluinnartut ilagivaat startups. Sinnattortarsimaguit suliffeqarfimmi arlaannik pilersitserusullutit. Startups periarfissatsialaavoq. Crowdfundingimitut aaqqissuussatut ilillugu. Tassalu ataatsimoorluni katersuiniarsinnaanermut aaqqissuussaq startups siunertaralugu aallartinneqarpoq. Startupsi soqutiginarluinnartumik arlaannik pilersaaruteqarsimaguit suliniutit arlaat imaluunniit suliffeqarfik nutaaliortuusimaguit teknologiimilluunniit inerisaarusukkuit inuit isumassarsiat torragigunikku tapeeqqataaffigissavaat. Taamaalilluni sinnattut piffissaq sivikinneralaarsuaq piviusunngortinneqarsinnaavoq. Namminersortunngussagaannimi aningaasarpassuit ilaannik atorfissaqartinneqartarput aallartinnissamut. Piffissaq tulliuttoq takorluuisimaguit startups periarfissatsialaavoq aqqutigalugu aningaasanik katersiinnarsinnaanissaq. Taakku saniatigut ikiuinermi tamatta inuit uummatitsinni pigisaqartarpugut ikiuerusussat. Inuit pisariaqartitsisut kissaateqartut, maannakkorpiaq pisariaqartitsisut, sinnattuminniillu piviusunngortitserusuttut crowdfunding aqqutigalugu, charity aqqutigalugu, pissarsiniarnissaminnik aqqutissamik pissarsisussaapput. Tapiiffigineqarusunneq, sinnattunik piviusunngortitserusunneq, inuppassuarnillu malinnaaffigineqartoq piffissaq tulliuttoq aamma illit peqataaffigisinnaavat. Takorloortarsimagukku, sinnattorisarsimagukku nunarsuaq kaajallallugu angalanissaanut, tuniniarluarsinnaagukkulu inuppassuit tapiippata sinnattut piffissap sivikitsup ingerlanerani piviusunngorsinnaavoq. Arlaannilluunniit pisariaqartitsisimaguit biilitaarniarnissamut aningaasatit amigartarsimappata, charity aqqutigalugu biilitaarusunnerit tuniniarluarsinnaagukku inuppassuit tapeeqataaffigisaanni piffissap sivikitsup ingerlanerani biilitaarsinnaavutit. Sinnattussat takorluukkallu killeqanngillat. Taakkulu aatsaannguaq taakkartukkagut eqqarsaatigalugu prize draws. Taamaalilluta makitaanissamut periarfissanik assigiinngitsunut uagutsinnut tapiisimasunut startupsimut ikiuussimasunut assigiinngitsunullu ikiuussimasut makitaanissamut aamma periarfissaqartartussaapput. Makitaassutigineqarsinnaasut tassaapput biilit, qarasaasiat angallattakkat, suulluunniit mobiliusinnaapput, angalanissamut gavekortit, sunaluunniit takorloorsinnaasarput makitaanissamut periarfissamik peqataaffigisinnaavarput. Inuit soqutigisartakkagut assigiinngitsorpassuupput. Ilaasa pinnersaatikujuit soqutigisarpaat. Ultima Tokenilu akiliutitaalerlugu assigiinngitsunik pinnersaatinik, kusassaatinik, assammiut, ujamit, iverutit allallu akisoorsuugaluartut Ultima Token atorlugu akinik pitsaanerusoq pissarsisinnaanissamut periarfissaq aallartittussaavoq. Taamaattumik soqutiginarluinnarlu ukioq manna aamma aallartikkumaartoq tassalu play to earn games. Nammineerluta pinnguaatinik pinnguarnitsigut. Soorlu immaqa takorloorsinnaavugut casinokujuit allallu. Taakkua krypto atorlugu pinnassinnaanermut, kryptolu atorlugu akiliinermi pinnassinnaanigut ukiup naalernerani aallartittussaassapput. Taamaalilluta inuppassuarnut soqutigineqarnera piffissami tulliuttumi annertoorujussuanngortussaavoq. Aaqqissuussaanermigut imatut tulluarsagaanera kikkunnut tamanut maannakkut tusarfigereerpat, piffissaq tulliuttoq Ultima Tokenimik atuineq annertoorujussuarmik piumaneqarnerani aallaaveqartussaavoq. Debitkorteqarnerput inuppassuit soqutigisussaavaat. Allaammi Afrikami Banking Beyond Bank tuluttut taallugu bankeqanngitsunut bankimik periarfissiineq. Inuppassuarnut aamma atorluarneqartussaq aallartittussaagami. Paarlaasseqatigiinnermut soqutigisaqartunut akitsuutinik annikinnerusumik akiliilluni atuisinnaanissamut periarfissaq. Exchange kikkunnut tamanut tulluarsagaq aallartilerpoq. Angalasinnaaneq 90 procentia tikillugu sipaarsinnaallutit naaggaarsinnaavoq tupinnassaaq. Ilaannikkummi aningaasarpassuit atorlugit nunanut assigiinngitsunut angalaniartarpugut. Maannakkullu 90 procentia sipaarlugu angalasinnaanerit naaggaarsinnaassaviuk? Katersuiniarneq ukiut tamaasa nunatsinni ingerlattagarput. Neriuffiup katersuiniartarnera nalunngilluinnarparput. Maannakkullu nunarsuaq tamakkerlugu crowdfundingimik taaguuteqartoq kikkut tamarmik iserlutik tapiissuteqarfigisinnaasaat aallartittussaavoq. Amazonitut ittoq blockchainimut inissitaq. Uagut nammineerluta soqutigisatsinnik, nammineerluta tuniniarusukkutta assigiinngitsorpassuarnik tassunga aamma ikioraasinnaavagut inuppassuit takusinnaasaannik. Spillersinnaanermut, aningaasanerussinnaanermut allatigullu periarfissaq Ultima Tokenimik annertuumik atuiffiusussaavoq. Taamaattumik ataatsimut tamaasa qiviarutsigu Ultima Tokenip atorneqarnerani, niuerutigineqarnerani, procentiisa ilai ikuallanneqartartussaapput atoqqittussaajunnaarlugit. Ikuallaanikkullu Ultima Tokeninik piffissami tulliuttumi pigisaqarneq, nunarsuaq tamakkerlugu Ultima Tokeninik annikilliartortitsinermik kinguneqartussaavoq. Suullu tamarmik annikilliartornerani nalinga akitsoriartortarpoq. Taamaattumik piffissaq tulliuttoq qanoq piareersimatigivit Ultima Tokeni illit pigissallugu? Nammineq sanaartorsinnaassagukku naaggaarsinnaassaviuk? Ultima Token ullut sivikitsukullannguit ingerlaneranni atuutereerpoq. Atuutileqqaarnermini, ammaqqaarnermini 20.000-iinnarnik amerlassusiinik pisiassaqartoqarnikuuvoq. Maannakkullu 800.000 sinnerlugu Ultima Token pigineqalernikuupput. Ultima Tokenillu pigineqartut maannakkorpiaq qeriteqqitassatut pisiarineqarnikuupput. Taamaattumik 11 millionimut killeqartinneqarnera qaqugumulluunniit angunngusaannartussaavarput. 11 millionit max supply. Isumaqaannarpoq blockchainiminngaanniit pissarsiariaannaat 11 millioniusussaapput. Taanna anguneqarnavianngilaq. Ultima Tokenimi niuerutigineqarnerani, qeritinneqarnerani ikuallaasarnermut periarfissaq aallartereernikuummat. Taamaalilluni tigussaasut nunarsuatsinniittut Ultima Token ikiliartuinnavittussaapput. Suut tamarmik qitiusumik inissisimasuunngillat. Suliffeqarfiup susassaqarfigisaanut blockchainimi inissisimasuupput. Blockchainimut smart contractimik pilersitsisarpugut suliffeqarfimmut attuumassuteqanngitsoq, taamaattumik qitiusumik inissisimasuunngilaq. Ulloq siulleq piumaneqarnera annertoorujussuuvoq, atorsinnaassusaa, niuerutigineqarsinnaanera, akiliutigisinnaanera aammalu tunisinnaanera ullormi siullerpaaminngaanniit pitsaanerpaaffissaani inissisimasuuvoq. Piffissamilu tulliuttumi suliffeqarfiup ineriartortitsinermini misilittakkat assigiinngitsut aqqusaareerlugit ulluni tulliuttuni, ukiunilu tulliuttuni arlalinni Ultima Tokenip nalinganik qaffatsitsiartuarusaarnissamik sapinngisamillu nalinga eqqissiivilluni qaffatsikkiartornissaanut aaqqissuussineq maannakkut tusarfigissavat. Takorloorneqanngilaq Ultima Token tassanngaannaagissuaq aamma qaffapiloriarluni tassanngaannaagissuaq nakkapilorumaartoq. qissiivilluni qummut ingerlarserusaartussaavoq. Taakkununnga atortussat ilagivaat responsibility indicator, qorsorpaluttumiippat nalinga pitsaalluinnartuuvoq, taamaattumik tunisaqarsinnaavutit annaasaqarfiunniimmat, sinneqartoorfiup nalaaniimmat. Sungaartumiimmat sinneqartoorfiup nalaanut ajunaaruteqarfiunngilaq. Piumagaanni affaannaa atorlugit qerititseqqinneq affaalu tigullugit periarfissaq ammasussaavoq. Aappaluttumiippallu tamaasa pigisaq qeritikkaanni pitsaanerpaavoq. Piffissami tulliuttumi suliffeqarfiup soqutigisaa tassaavoq annaasaqarnerup nalaani illit tuniniaanaveersaarnissat. Nammineerluni sanaartukkat minterineq eqqarsaatigalugu 60%-ii illit nammineerlutit aalajangertartussaavat sumut atorumaarnerlugit. Taakkunanngalu 1%-i ullormut nammineerlugu tigusinnaavat atoriaannaallugulu. 40%-illu sinneruttut nammineerlutit sanaartornissamut periarfissat, annerusumik sanaartortalerusukkuit upgrade-imik taasartakkatsinni 40%-ii illikartinneqartartussaapput. Taamaalilluni nalinga affakkiartorusaarnissaa piffissami tulliuttumi aaqqissuussaareerpoq. Ikuallaasarnissamut periarfissaqartitaaneq. Atornerani, niuerutigineqarnerani, pisiarineranilu ikuallaasarnermut periarfissaq nalinganut qaffassaatinik ilaaginnartussaavoq. Pingaartumillu ulluni tulliuttuni minterutitta immersinnaalernerannut qeritigutta Ultima Token tigussaasunut illikartitsissutaavoq blockchainiminngaanniit. Taakkulu illikartitagut aallaavigalugit blockchainip uagut Ultima Tokeninik sanaartornerput aallaavigalugu qaammatit tamaasa procentinik tunisartussaavaatigut. Taannalu piffissami tulliuttumi tusarfigisussanngorpat. Farmimik peqaruit, tassalu akuersissummik immersinnaassutsimiillu peqaruit, tassungalu iluani ikisiguit, boksimik taasarpagut, tiitorfik taaneqarsinnaavoq, karsik taaneqarsinnaavoq, imaluunniit puussiaq. Piffissami tulliuttumi taanna puussiaatit karsiutit immerukku Ultima Tokenimik, blockchainimut isumaqatigiissummik smart contractimik taasartagaannik peqalissaatit. Taamaalillutit Ultima Tokenimik sanaartortutut aallartissinnaavatit. Taannalu piffissami tulliuttuni ukiuni marlunni qerititsinermik aallaaveqartumik aningaasarsiutigisinnaasarmik aallartitsissaatit. Nammineerlutit aningaasanik sanaartornikkut. Ukiut pingasut qaangiuppata boksip iluanut ikisatit aningaasat Ultima Tokenit tamaviisa uterteqqittussaavatit. Taakku saniatigut qaammatit tamaasa sanaartukkatit ukiut marluk ingerlaneranni aallarteqqaarnermi 18%-i illit nammineerlutit sanaatit atoriaannaasatit piffissami tulliuttumi sanaartussavatit, qaammatit tamaasa 18% pissarsiarisarlugu ukiut marluk ingerlaneranni. Qaammatit 48 nammineerlutit Ultima Tokeninik sanaartortussaavutit, qaammatit tamaasa 18% pissarsiarisarlugu. Taamaalillutit farmimik pigisaqaruit, immersinnaassutsinik pigisaqaruit, ikisisimaguillu nammineq sanaartukkarnik piffissami tulliuttumi nalinga qaffakkiartuarusaarnerata inissisimanerani killiffigisinnaasatit assigiinngitsut maannakkut tusarfigilaartussaavagut. Nalinga piffissaq tulliuttoq allanngoriartornera haalajaasimappat naatsorsuutigineqartumillu qaffakkiartuaarusaarpat assigiinngitsunik pissarsiffigisinnaanerat takussavarput. Akit aallaavigisassagut iluittumik Ultima Tokeninik pigisaqarnermik aallaaveqarpoq. Piumasaqaataanngilarli Ultima Token iluittoq aallartinnermi pisiarissagit. Ilaannakunnguamik pisiarisinnaavatit. Minterilu sanaartornissamut immersinnaassuseq akikinnerusaq aamma toqqarneqarsinnaavoq. Ultima Token ullumikkorpiaq 10.000 dollarit missarpiaanik akeqarpoq. Tassungalu tulluuttoq Ultima Minteri, boksi, karseerannguaq ikisiffigisinnaasarput 11.000 euromik akeqarpoq. Piffissamilu tulliuttumi qaammatit tamaasa 0,18 Ultima sanaartortussaavatit, qaammatit tamaasa 18%. Qaammatit tamaasa ukiut marluk ingerlaneranni 18%-imik pissarsisaqattaassaatit. Kisitsisinngorlugu takulaariartigu qanoq annertutigisumik sanaartukkatit naleqarsinnaanersut piffissap ingerlanerani. Oqarta qaammat siulleq nalinga 10.000-imiippoq. 10.000-imiippallu 18%-i, 1.800 dollarit illit nammineerlutit sanasimassavat. Eqqaamassavat 10.000 dollarit ikinikuusat qaammat ataaseq qaangiuppat nammineerluni sanaavit 18%-iusussaapput. Taannalu 1.800 dollarinngorlugu ilinnut tunniunneqartussaavoq. Nalingalu piffissami tulliuttumi 20.000 dollarimut qaqippat 18%-i sanaartukkatit nalinga allanngortussaavoq, 3.600-nngussagami. Piffissap ingerlanerani qaammatialunnguit qaangiuppata 50.000 dollarimut qaqippat Taamaalillutik sanaartukkatit nalitunerulissapput 9000-inngussammat. Nalingalu 100.000-inngoriasarpat, taamaalillutit sanaartukkatit nammineerlutit qaammammi ataatsimi 18.000 dollariumaarput. Taamaalilluta eqqarsaatigisassaq tassaavoq nammineerlutit Ultima Tokenimik sanaartortutut inissikkuit, akuersissummik peqaleruit piffissarlu tulliuttoq ukiut pingasut qaangiuppata Ultima Token qeritinnikuusat, taannalu principalimik taaneqarsinnaasoq aallarteqqaarnermi ikinikuusaq, ukiut pingasut qaangiuppata uterteqqissavatit. 10.000 dollarimik naleqartoq Ultima Token ullumikkut ukiut pingasut qaangiuppata nalinga allanngortorumaarpoq. Naluarput qassimut killikkumaartoq, neriorsuutaanngilaq. Ilaasa oqaatigivaat minnerpaamik 100.000 dollarimiikkumaarpoq. Ilaasa oqaatigivaat 500.000 dollarimiikkumaarpoq Ultima Token ataaseq. Ullumikkut 10.000 dollari assersuutitut ikisimagutsigu ukiut pingasut qaangiuppata 500.000 dollarimik naleqarsimappat 490.000 dollarimik sinneqartoorlutit naammassissaatit. Taakku saniatigut nammineq sanaartukkatit piffissami tulliuttumi ilannguteriarpata pissarsiassat annertoorujussuusinnaapput. Tamakkiisumimmi nammineq sanaatit ikisallu aallaavigalugu naammassiguit ukiut pingasut qaangiuppata 5,32 Ultimanik peqartussaavutit. Ultimap nalinga allanngoriartuinnavippat piffissami tulliuttumi kisitsisit takoriartigit. Oqariarta piffissaq tulliuttoq nalinga allanngoriartornera namminerlu ikiseqqaqattaarneq atorsimagutsigu, mintererput ulikkaarnaveersaarlugu periarfissaqarsimagutta, ikiseqqaqattaaginnavikkutta aningaasat namminerluta sanaartukkagut nalitorujussuanngorsinnaapput. Oqarta nalinga 10.000 dollariminngaanniit allannguuteqanngilaq. Ukiut pingasut qaangiuppata 10.000 dollari ikinikuusat saniatigullu 11.000 euro, taamaalillutit 21.000 euro missarpiaa aningaasartuutigigaluarlugu ukiut pingasut qaangiuppata 53.000 dollariuteqarumaarputit. 20.000 dollarimillu nalinga allanngorpiarani piffissami tulliuttumi ingerlasimappat 106.000 dollariuteqassaatit, 50.000-imik qaqisimappat 266.000 dollariuteqassaatit, 100.000-imiippallu 532.000 dollariuteqarumaarputit. Taamaattumik aningaasanik ileqqaarneq bankimi nalinginnaasumut sanilliukkukku, bankimi nalinginnaasumik ukiumut pissarsiarisartakkagut 2 procentip missaaniipput. Maannakkullu 18 procenti pissarsiarisinnaallugu paasivat. Aningaasaatitit sumiitikkusuppigit piffissami tulliuttumi? Uanga isumaga malillugu Ultima minterimik ikisiguit piffissami tulliuttumi pissarsiassat annertoorujussuupput. Sinnattut piffissap sivikitsup ingerlanerani tamaavisa piviusunngortissinnaassagakkit. Minterit eqqartorneqartut sanaartornissamut akuersissutit assigiinngitsunut akinut, assigiinngitsunut 12-inut agguataarneqarnikuupput. Maannakkut arfineq-pingasuinnaat saqqumisut pingaarnersiorlugit iserfigilaassavagut. Immersinnaassuseq mikinerpaaq toqqarsinnaasarput 110 euromiippoq. Ullumikkullu akitsuutaat assigiinngitsut nuussinermut akitsuutit ilanngussuullugit 884 kroner missarpiaanik akeqarluni. Akisunerpaarlu immersinnaaneq annerpaaq 550.000 dollarimik euromik akeqarpoq. Taassuma immersinnaassusaa annertungaatsiarami. Piffissaq tulliuttoq pingaarutilik tassaaginnarpoq minterut pigisarput ukiup ataatsip ingerlanerani pigissavarput. Piffissap taassuma iluani ikisisimanngikkuttaaq minteruterput atorsinnaajunnaassaaq, aningaasartuutigisagut asuliinnarumaarput. Taakku aningaasartagut uterteqqissinnaannginnatsigit. Taamaattumik pingaaruteqarpoq ikisilluni aallartitinnissaa. Aningaasartuutit minterummut aningaasartuummut, immersinnaassutsimut akuersissutitalimmut ukiup ataatsip ingerlanerani pigisaqarneq piffissap ingerlanerani ulikkaarsimanngippat ukioq ataaseq sinnerneqarsinnaakutsoorpoq. Taamaattumik pingaaruteqarpoq nammineq minterup pigilersimasaq ikisigaanni aatsaat aallartissinnaasoq sanaartorluni. Akit assigiinngitsut nammineerluni misissuataarneqarsinnaapput, sinnattullu apeqqutaallutik sunerpiaq pilersaarutiginerlugu toqqagassaapput, piumasaqaataannginnami mikinerpaaq kisiat pigissallugu. Piffissami ingerlanerani ilasaqattaarneqarsinnaapput, mikinerminngaanniit aallarteriarluni tullianut anginermut ikaarsaartoqarsinnaavoq, imaluunniit mikinermik allamik piseqqittoqarsinnaavoq. Piffissap ingerlanerani qaffatsikkiartuaarusaarlugu. Anginerumaartumik toqqaagaanni piumasaqaataanngilaq pinngitsoornani ulikkaarneqarnissaa. Compoundingimik taaguuteqartoq, tassalu ernianik ikiseqqittarnermut attuumassuteqartoq. Aningaasat ikisat ikittunnguugaluarlutik piffissap tulliuttup ingerlanerani erniorteqqeqattaarnerani, taakkulu ikeqqittarneranni erniorteqqitat erniorteqqinneranni, erniorteqqitallu erniorteqqitaasa erniorteqqinneranni, ilaalu ilanngullugit piffissap ikittunnguup ingerlanerani assersuutigiinnarlugu 1100 eurolik 110 euroinnarmik ikisigutta qaammatit sisamat missarpiaannaanni nammineerluni ulikkaarumaarpoq. Eqqarsaatigissavat piffissaq tulliuttoq tassaaginnarpoq ilinnut tulluarnerpaaq sorlermik toqqarsinnaassaviuk. Illit isummat malillugu toqqartussaagakku. Taamaalillutit tusakkarni suliffeqarfik piffissami tulliuttumi annertoorujussuarmik pilersaaruteqartusarfigereerpat. Suliffeqarfiup piffissami tulliuttumi ineriartortuaannarnissamik pilersaarutaa tassaapput paarlaasseqatigiittarfinni pitsaanerpaat qulini nalunaarsorneqarnissaq piffissami tulliuttumi suliarineqarumaarpoq. Maannakkut pingasuusuni naammassineqareernikuuvoq, taamaattumik Binancemut ikaarsaarnissaq tullinnguukkumaarpoq. CoinMarketCapimi tokenit aammalu coinit nalunaarsorneqartarfiini pitsaanerpaat 100 akornanni inissisimanissaq anguniarneqarpoq. Ulluinnarni atorsinnaassusaa toqqammavimmiullu aaqqissuussaanermini kikkunnit tamanit tulluarsinnaanera manna tusaqarpat. Taamaattumik piumaneqarnera annertoorujussuuvoq. Suliffeqarfiup nammineerluni ukiuni tulliuttuni anguniagaa tassaagami atuisuusut 100 millioninngornissarput. Taassumalu tungaanut aallarsaartut aallartereerput. Kalaallillu peqataasut maannakkut 100 sinneqalereerput. Illillu aallartereersimanngikkuit suli periarfissaqarputit aallarteqataanissamut. Piffissami tulliuttumi inuit amerliartuinnartilluta, kalaallillu amerliartuinnartilluta, kalaallit saaffigisinnaasatit ikiliartortussaapput. Taamaattumik eqqarsaatigisassat qanoq piareersimatigivunga uuma kryptop imaluunniit blockchainip silarsuanut ikaarsaarnissaq. Tunngaviusumik ilisimasassarnik annerusumik piumasaqaatitaqanngilaq. Piffissami tulliuttumi ilikkariartukkatit annertusiartuaarumaarput. Suliffeqarfik aaqqissuussaanermini pissuseqatigiit ataqatigiissut pigisai annertoorujussuunersut piffissami tulliuttumi suli annertusaajussaaq qanoq piareersimatigiffiit peqataaffiginissaanut. Immiussasiullu naammassilerparput, taamaattumik piffissaq tulliuttoq eqqarsaatigisassaq tassaavoq qanoq ilillugu aallartissinnaavunga. Taannalu paasisaqarfigerusukkukku uunga immiussinermut saqqummiinermullu aggersaasorisat oqaloqatigiuk. Immiussamillu siammarterisoq oqaloqatigiuk qanoq ilillutit aallartissinnaanerlutit. Aallartinnissamummi linkimik nassinneqartussaavutit. Linkilu taanna atorlugu aatsaat immersuiguit aallartinnissat ajornanngitsuararsuanngorsinnaavoq. Immiussineq siulleq naammassilerpoq. Immiussinerup tullia aallarteriarpat tusarfigisassaq tassaavoq suleqatissarsiorluni ingerlatsinermi nammineerluni sanaartornerup saniatigut aningaasarsiorfigisinnaanera tusarfigisussaavat. Taamaattumik immiussineq siulleq unitseriarlugu, tassunga killitseriarlugu, qujanaq malinnaagavit.